mais prises avec des oiseaux. C'est pas des lumières, c'est des oiseaux qui sont éclairés par les lumières de la ville. C'est joli, hein? Sur la baie des Anges, quoi. Voilà. C'est des oiseaux qui volent bas. Oui, ça éclaire bien, hein, les spots, là. Ça éclaire la plage et la mer. Et voilà, les oiseaux, ils étaient éclairés par les spots que je t'ai montré avant.